Gabe no ay hani ula-ula muna do akka buru bere naru ula seson akka paribam muna. Disialani ima di pernikahan muna di dalam sadarion buru kota mulai pas do son hata jamita nak kaning nadi gerejai atani pendetai. Posada marwa muna dulu turuan masyamina-minan songon lapak nigaul mas kolat songon suat di robean. Alana bolo nama rumah tanggon memang ikut sadar mengadu gaul sulu niba asabui sada pendapatan boy Jepang nani duluan bolo laiku orang nama muda iburu pas dosong kata ini dua bolo sada tabasada ini bolo di persekolahan dua dapokna bolo di rumah tangga sada tabasada sada dua dapokna tujuan nesi sada ruang oke. Jadi alana mereng waktu kurang udah kau lo bulate apalagi akan waktu padang. Jadi musik coba dulu pasah. Musik. Pilih kamu matok. Musik nami. Malaguna. Yang pasah saya berjula-jula main siapa jula-jula naik binai tabu-tabu. Akata na uli akata na dengan nani na kaula-ula muna dalam sadari tuamu. Wakamu martongan jabu. Matutu. Sahak matulang. Ya pindo kendang dulu. Asa pakak mau tangin na. Dia pia mangalak kamar so ditaruh perserangan ini barang. Saya tuh sih mau dapat apa saja. Kamu par musik na. Asabe kamu maju musik na alang-alang dairi. Boh. Ribet nomor alang. Tapi jangan terlalu atas ya. Iya, atur goyangnya, atur. Putar ke kiri, nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri manis.
Jangan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Iya, goyang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Moras, moras, moras. Tua muna. Elak sorong dong mama kirim. Buru namin manang nabariban. Narusan beberapa kota, arusan Medan, arusan Barus, arusan Bandramas, arusan Kota Cane. Dari semua non sidon nami. Ayah bodoh. Oh. Arus so tidak anggi moloho hombing satabi unang disia-sia ko anggi namion. Labatanna nunga satamu merbagas berkeluarga sayo matutu satu saur matu ada molo pedisi ko anggiko namion diri abe seluruh Indonesia berpetami ehami pamurun itarihoran ngamerap sa Indonesia edo masa himpun waeng ngaboi berdiskusi ate jadi son upasana mandok tu si barlasuna ditupini tapian ala nunga dapat tamu akka nasinaka nurhamuna saya dapat bota ma diamu akka patsariana te soni majolo siana aruk tambana ataku tambah-tambahan oh Nggak musiki matulah. oh lo jadi son jambar pariban nom mahalahon naman jalo pariban tong do magasuam bingon silaban dah jadi om mana manjalo pariban siak kamuna dah jadi soni mak sian hami akka pamurun ditarihoran permusik nami Oh, lo kami. baik kamu musik nagirang-girangi Oh, lo telah. Calo pergi po. 100. si borto ben na Si Borto, calo. Ya, mari. Ya, berangkat. Gadis Melayu dengan tortor badan, si baru dobang dengan goyang deri. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tortor badan, si baru dobang dengan goyang deri. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Mode yang pinggang sayang berangkat lego, teramat indah sayang di tengah elok. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikut irama Melayu. Bawalah ulang sayang atas selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan tortor badan, si baru tobat dengan goyang.
artinya cinta, ku telah jatuh cinta kepadanya. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung cepat besar, katakan padanya, aku rindu. Hola, satu mari bak bajune. Ya goyang. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, aku dibawa ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung jadi besar, katakan padanya, aku rindu. Oh burung nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Oh burung cepat besar, katakan padanya, aku rindu. Ya, sedikan kedua. Horas. Ya bujur, ya bujur. Terus sembatulah. Dari Tuhanmu na hula-hula Parjolo sahali tapasahat mau lihat godang tuamat tadi bata ana di bagasan hati urodo ulau nibere namion apalagi tikon. Jadi kami narosias samosir molohata tu bere nami dokono nami ingot hamuma hatani padita nakingan na mamasu-masu hamuna di bagas zoron itu atai. Ima baik kamu gabe tukot dina ladit do sulu dina gulap dina madalani rumah tangga na werok kamu na. Jadi anggo hami songot tulang muna siya samosir dang boyro gudang jala piga-piga halak do hami di son songoni nang tulang mun siya Jakarta jala molo tulang mun sebenarnya nunga gumudang di Jakarta. Kalau kami nama piga-piga halak tinggal di Bonapasugit. Jadi Tuhan ini mah tinggal di Bonapasugit kami asaboi dihadiri kami ulau non. Alana sebelumnya arong dotong ulau ni akang di Jakarta apalana tuari mertupul. Buru ni akang ni itu. Aido songona ni roha bahasa dengan dong koordinasi diantara hamuna namar hamaranggi namar pariban asa gabe boy dan roper Jakarta tulono. Jadi sudah nai makorhon tuaka naulima naringgan tuaka partikian naneng ro. Jadi songonima di berenami songoni nang berenami sioping molotung songodia penon ulus naboy di pasatame tu amuna holan hite-hite pasahat pasu-pasu di anggo na pasahaton na tongon pasu-pasu tu amuna amat tadi batado. Jadi songon hite-hite don di pasahat tami tu amuna. Jadi molotung songon dia penon naboy terpasahat hami salu na katulangmu lasmar amuna jala keluarga na berbahagia ma amuna tuak katik kinamang hiut. Jadi pasahaton na ima songon ni si tua-tua bitang na rumiris men na tuapun na sumorop anak pedia muriris boru pe torop pati ko kudur menna di topi ni tapian manang tu dia pihamu mangalaka saya tong mada pota pesarian Maju tutulah. sa ni solu sa matu botean nunga sa nakini dalo hamu pasu-pasu parbagas sosial bagas zoron itu atai saat mamu tu panggabian saat tu berhorasan Maju tutulah. jadi arong no pedi tanah mandok kata Saya ada masih lupa. nami si hobing do siepi suasana nang lain nami
Di sana dong do punguan ni ima pungata punguan na inggola si kota Padang. Tungsong dia pun lai tamu ibere nami las maro hamu ma sengia ma ibere nami on lam tu pas na marsugot lam sadana sida gebu keluarga na hasea na sida marsugot gebe hobak tu na sida alat jalu tu hatta na sida gebe sisian na muliate mata. Iya betul lang. Saya saat matang yang munai. Jadi diamu abang nama lo nami. Ya betul lang. Kau masuk totor na godong na si totoran nami asa di pasar tami ulo serbang nami tu bere nami. Boleh ate. Dengar dia panggil nama saya, dengar dia panggil namamu, dengar dia panggil nama saya, juga dia panggil namamu. Dengar dia panggil nama saya, dengar dia panggil namamu, dengar dia panggil nama saya, juga dia panggil namamu. Angkat tangan dua-dua, hei. Oh giranglah, oh giranglah, Tuhan Yesus amat cinta pada saya. Oh giranglah, ku jawabnya ya ya, ku jawabnya ya ya, ku jawabnya Tuhan, ku jawabnya Tuhan, ku jawabnya ya ya. Eno, pangulo sama na baru. Unang lupa jalong klok nada. Dengar dia panggil nama saya, dengar dia panggil namamu, dengar dia panggil nama saya, juga dia panggil namamu. Dengar dia panggil nama saya, dengar dia panggil namamu, dengar dia panggil nama saya, juga dia panggil namamu. Oh giranglah, oh giranglah, Tuhan Yesus amat cinta pada saya. Oh giranglah, ku jawabnya ya ya, ku jawabnya ya ya, ku jawabnya Tuhan, ku jawabnya Tuhan, ku jawabnya ya ya, ku jawabnya ya ya, ku jawabnya ya ya, ku jawabnya Tuhan, ku jawabnya Tuhan, ku jawabnya ya ya. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Madura. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku
dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus. Horas Tongone matulak kauna, unang majamoro. Gitu hita be bersiap dia. Ya, berangkat. Golas di rohanoa, dingolukon, dingolukon, dingolukon. Golas di rohanoa, dingolukon, totong di rohakon. Mau liate, golas di roha, maringan holong di Tuhan diam. Mau liate, golas di roha, maringan holong di Tuhan diam. Takona uhumea, dingolukon, dingolukon, dingolukon. Dakona uhumea, dingolukon, totong di rohakon. Mau liate, golas di roha, maringan holong di Tuhan diam. Mau liate, golas di roha, maringan holong di Tuhan diam. Ira, apa yang matulang pas-pas itu berani? Alah. Ngalukon gogo holong ni Yesus, ngalukon totong di rohako. Mau liate golas di roha, maringan holong di Tuhan dia. Mau liate golas di roha, maringan holong di Tuhan dia. Marlas di roha doa, dingolukon, dingolukon, dingolukon. Marlas di roha doa, dingolukon, totong di rohako. Mau liate, golas di roha, maringan holong di Tuhan diam. Mau liate, golas di roha, maringan holong di Tuhan diam. Horas, horas. Mula ate ma songoni ma akap tulang akap sombanami asuang ge man mangas amat taribata ci kata man mangoi pacuna amak nami Halo Pung Doli. pulan nami nama penonton tulan baik kamu masih itu tatatan Sahat, sahat di Solo, sai sahat ma, tu bangga bea. Ada horas, horas ma, horas ma, horas ma tu. Horas ma tu. jadi
lumai talajut to ma di tuhata suak songonima nang dihamu diharonami abang boru hobar tugo kodo jojomu adong do di patu pahami di son ima songon ulos sigajang rabu asa songon nidok ngina tua-tua ya tong makirap sian nadau maju sian nazonok diaka persaulian pas samotan nang dihagabion ni akka hazol maut di sona mangboru nungari pahami do akai nang sori pada lao pasahat tonon dan alani hafal di ulos nahupang asahok kami tuhamu manang alani gajanga alai dalan nami mama sumasu bere nami ode mangido tutuhata anggia songon nido ni na tua-tua digijangin na arirang ditoru panggonggonan sa ibadan na sida matong na sujadi sirang todina say marsi gonggoman jadi nuaipe Roma kami pasatay ma nagtu dongan nami sabutuha siya turi so ni mahata siya kami marga siburia namang buru siya turi ima na marhideon na majalo pasu-pasu perbagason ima bere namion siap bagas joro ni tuhatai marhite na posona sayang dia maduhu asiruan itu hatta saya itu disahapot debatamai tu bereku doh tu boruku asa gabe sulu-sulumu namai di naholom tukok muna mai di naladit ima hatan itu hatta naung pinasat muna tu kami jala huwa kami do ulos nama rabbu asa songon kajangi ulosima kajangi umur muna jala songon rabbu ni ulosima totong nang torok mi pinoper muna saluna butima kata siak kami melatih
nami masoni do ngi upasa di parborhak nami do dinarohami mangalea pasu-pasu tuhamuna raja di pamuruan nami badonon nami ma atong lomak pesili juang lomak do ala binaboan di pasu-pasu Tuhan tamahamu atong dapok dani duluan zala zupang nazinalahan asa tubuan lak-lakma hobere do to itu tubuan sikoru di dulu ni purbatua basai tubuan anak mahamu atok tubuan boru dongamuna saur sari matua asa besi tambatua maina perlinggoman di siborok amat tade bataro siliat tua pasu-pasu nami aria borngin bahamu saya di parorot soni mahatas yang kami ditambahi marga syaturi nabui terpasat tami tuhamu di bagasan obasona mangboro akatulang syaturi caraon siburian syaturi padohan itulang bonani hari songon namanya doa dedek tulang alay memang ala sumang ada itu do beda hidang hon wado tulang na ido harorom na hola siapa dan nyari do harorom tulang molo siburia nawang boru ido siaturi do alusia hamu silap medlo kau kuilala ba masih mapa mahida oh enggak bisa lah orang ngabe tulang jadi dengan mau lota oke rasa lasyedor hamuna mata poton gokudo jojo nami iso tulang tepen nami dupe ima lasnir lamunai tamiang munai asa anggia tamiak kamu asa tepetu hatta pasu-pas yon tu pinupus munon asa anggia ipas mana di pangaratuan songoni mel tulang hata sian hami tu hamuna ope tulang asa tang sudah inna burung sakko jadi balia ope tang sudah ada do benon tung paperan nabi susah dia ope titimba muisi tulang asa roh ami manopa muna butima amang nama
sonima tulang buana hormat jala sobaru habu tuhami hula muna asal onon nami ma abang baru songon nidoknge upasa di situ dua tu sanggar main naporik tu lubang masa dua saya sinur matong akapina hamuna gabe ma nang dadiuna Ibur magodang matong akan ame met songon ulu sempura-pura nama dua piatong pepeng mai lau madua di balia pe amuna soja di marmara di huta pe na soja di bahu asa ador hati ti maina togu ni lombu ador ras togu ni horbo asa pepeng mahamu sari madua ipai huti upahopu sa mahamu tunabar nini satu namarno asa sahat masulu sahat matubat sehat leleng mahitau mangolu saur sahat tupanggatea jain waipe behamai semahita mamita kutang atau hari orang berenamion nungatung masalah serohat tu tungdenggat domerdela sudah ada tiso nang seribu-ribuan ada nama gorang ya tung songoni paroro nam nang terus sopi kami makluk mamu ayo lah kami dulu itu mau liatin atulang mau liatin panipulina tapi ani nuli mene perseburan negaja nunga se nuang pamas-masuan ni beranamio si buat nuli mau jale si buat lebe semonang monang tu ina ma bagan daloma di pangaratuan open atulang Roma hai manopana hamu dan sudah na burung sakot jadi balia ope dan sudah ada dohum tung papenan nami peso sadia amang nama lo nami sabajo musik asaro hai manopa hulu namion Hamuna berenang oh tulah do poruna di bagasan arina uli arina dingkan nah di bahasa hotuhata ulauta di bagasa sadarion jumuru ruhita madok moliate tutuhata pardinggab basai ala di leo doruhita hai pason ni perdagingon lumo mema hai pason ni pertodio suak songoni do nang hamuna raja ni perboron nang hipas do hamu
hurapotami di bagasatikyon tung masailas rohanami nyalani madok muliate mahita tutuhata pardingga basay di bagasan hari nauli di bulan naringganon majalo pasu-pasu perbagasok kamuna siang bagas joroni tuhatai marhite na posonai odo sidok konon nami tuhamuna berename do borunami hatani tuhatta na pinasa ni amata pangulani huria nakaning terluwo mima amata padita parrohahok kamu hatani tuhatta na pinasa ni amata padita nakaning nagabi nguluni partodium ay tuhatta do pardingga basaido haporusatta ido pangaluluatta manang nasungot dia pe tuhatta do makahulongi hita jalaha holongatta ma ibana di bagasab ditikyo bere do tamu boru di hari nauli di bulan naringganon pasaton nami ma ulos sitorok rab dot ulos nahapal ulos ni dagingmu dot ulos ni todimuna nalau si pasaton nami di bagasatikyo sanggia ma di pasu-pasu tuhatta ulos dahu pasatamion tuhamuna di bagasatikyon di pasu-pasu tuhatta mai nagabe ngulu ni partodiomuna songo torok mi rabuni ulosomma torok mi pinoparmuna tuzolan nyaro tupahon itu hatta boru dotamu bere tuzulan nyaro makira mau senadau majopuk ma senazmono kon songon ulos no pasatami di bagat-bagat tikyon nalaho pakyo muna dia kapar saulian di nanengro jadi si pasaton nami songon hatan itu hatta di bagat tikyon songon nania hatahon ya kana tutua mesi tabatua main nai parlinggoman ni siboro debatado siliat tua horas bahamuna di paroro madudu horboni banyara maina di palua di pabara hamuna bere do toboru di baliak kamu nu sejadi mahua di huta hamu naso jaring marmara madudu sasa ni solu maina satu botea nunga sa di jalo hamu pasu-pasu siap bagas joron itu hata dinama muka marumah tanggamu sah mamu horas jala sah mamu tupang gabean tahun hata taban diakka dongan nami sauduran marga naba tarlu mobil ma tulang ngami di bagas atikau marga si hobi alan dari on tutur tate gabe maramang buru mahami wantas songon itu kan ni sani kunakan sa tabi morodang do marhula-hula do hami tu hamur retanami ido masutu ale sa tabi matulang samai hita do rohakut amang boru to songonima aido
nau pasata odo bere dohoto baru anggo nilai nilosi tarasabo berdoa ahau alai pasu-pasu ni hami hula-hula muna ma do tulang muna di bagasatikion nalaho sipeo pemuna sehingga ma di pasu-pasu tuhatta songon torok me rabu nilosima tujulan nyarion torok me pinopari bereku do boruku tujulan nyarion tupahon itu hatta jadi songonima jo hata padohan sian hami tulang muna songon nirok ngina tua tuma bitang mainan narumris obon nasumorop di dolo ngi purbatua anak muna periris baru muna torok donga muna ma saur matua karsongoni majo hata nauli hata nadenggan sian hami tulang muna beredo toworu saya si marwan itu tu hata saya diperhajuk mai di bagasar rohamuna jehati hata taban irang doam sesa matam yang munaya kerajaan nami ima tu bere munon siang dia dapatan pagan nalomadon di pangarat tuanna ope tulang ada orang so itu guamu tu jabu asa arong do sidohono nami tulang muna asa songon hatani pamarawonokku dan sudah indah burung sakut jadi balia ope dan sudah ada do tungpe si patupan di tangan nami saja ope asa roma ami ula-ula asa roha emar sobat tuamu nauli raja nami raja ni parboru ala bukang rohamuna madok songoni Tuhan
Lanjut. Iya, lanjut terus. Lanjut Abang Badenami. Lanjut, jalo hamu pangaring karinay. Ido. Mau lihat ya mama. Emang boro. Gabi. Di hamang boro nami boto nami dai nami saluna. Di hari tamuna wer kami ro songon patibuhon pasangapon harorona pertolong kami di son. Bulu tungni kutaka kurang na diarani ahon do lepuni ahon. Jadi huwa mereka kami ma saluna haroromuna. Ala huwer kami borsak mengatasi ondok tulak ta rombongan salukna ngatorok minasupi gaon alai di bagasan ni nasa na terbuka siar rohamuna jalatung rame marbunga-bunga tangan nami di bek kamuna marhitei marohron nami tu hamuna akamang boro nami lain nami boto nampere nami boro nami salukna tujulan erion gabi mana nyulamuna sinur napinamuna asalam boy dumenggan siani pasahato muna tu hami huda muna tu tikinang ro emma tu secara khusus dohonan nami tu hamuna bere nami mulai siana bere nami siak kangan ame telita amani si P2 hurak takas swingot amani Gabriel patuluho bere nami ho Dotto itu tabana kabire nami boro-boro nunga berkesimpung di barang manang aduh sian tapanulio nate terakhir dohonon nami tu hamuna ianak koni boto nami on anak doh boru nami ma bere nami ingot tamu ulah kamu ma dalihan natulu dia dalihan natului saranai tabai hamui sian natului ale pos nami di bagasan ni rohamu rikot tamu martuhan ate natulang boleh dapat tamui pos rohamuna jalan tuat tama nasa pasu-pasu nama ragami ima dohoron nami anggo hatani na tua-tua hatani pasa anggo bilakan di ben na tua-tua
atong pinasa mahataon. Oh ina. Mulai sadarion dungape tangan ipaditai boruk kumaho. Dangang gikku beho. Alai holako do borukku anggo hula-hula teh tak bau hula-hula teh. Salani ito dotto bere ra mungkin diari nok salpu ngamar telepona tuhamu na padua nunga masya denggak kataku tuhamu tu soro piau bere dotto boru nalam masu hamu nunga denggak kataku tuhamu alai tuhan do manut tuhon daung ikon langsung go tangami mung alau mga pehon ikut togomu do beremi do boru ina tuhan makanya ro au dia palatikion beredo to baru talmubu bima nong di jalo hamuna nakaning pasu-pasu ima sian la poso itu hatta pos doro aku bere doto baru ikon na keluarga na bahagia mahamu dot situru nakanik dokod dahahang molo tungadong penahurang lobi dito nga tonga ni rumah tangga muna unak ko ito parjudo tutari horan ikok tujabuk kudoro molo dianggap podo wa mamu lasiwang songoni mabere dohto boru si dohonokku janggia ma martinege o puttare bata itor hatop hamu dililiti adormuna alai pesan dan kesan sianau azari hamuna geleng muna haduan sopan martulang ngotamu asa dapota paso-pasoam digejangi saluna ngai pat orang abang nak kendalin atau lui unang lupa hamu martuhan asa tua do haroan ni saluna jadi tuja pepe bere naurokoni doto boru ba bagajak kamu ma di baga sarwamuna ala sahutar hita berketepatan di padang lo bisa ni bodo pepe gajangku di hamuna titik kanang ro soni madohonokku to bore doto boru hatai ita bayabang apa tikan naik jadi malate ma martabatan nauli jadi sonima diamuna saluna dumobma di botok kulek ku kaberku saluna masai las berhami to lam tabasya maho tujulan naron mulu sai hui do itu percaya to mulai jukani ale malate male Tuhan tabba mangajang mamuruma arobe paruma musia pudan nate jadi sonima di bereku do di borok kunaing abi ma ate abang tulang mate soni pen waing ulos na pasatami ulos penugu agi mama mas-masu tu hatta tu joloan niarion jadi asa huguki ma son hatani upasa asa bitang mana rumiris tu abun nasumrop dilu na perbatu si tubuhan anak riris mamu boru mutorop dongamuna ma sarmatua asa sinok karyara ma di partukon ni huda si tubuhan namar sangam mamu do muna kana martua sahab suluma satu batean wasatamian nong loson tugu hami amadu jauh pepeng mamu saur matua asa hugoki ma so papuan ni pasai di hamuna asa juban sepul pitu ma juban sepul alu hata pasu nang jinalamuna sia subde na parahon roa hula-hula muna kami selalu nakatulang muna ba sai marjakum ma parto dia muna ma do ba ma hom musit na parto si
Raus padomu mamang asahata do sitioi. Ramadok kita toluani Horas. Horas. Asa Romamu. Jadi